Dar ke age. Ena view to. Wow. Pana yate para bye bye kuro. Thik hai, bye bye. To aji bi apni khan sob ke welcome kuri ase etu video te. Aji to hoile eko special eko nai, hoile bi maiki to VBS karne Remapani te ulai ase, etu karne tai ke drop kuri dibo. Etu karne ja time te video alop hoile bi lobo koina video loi ase, etu karne last tak sai thakibi koina request kuri di ase je. To tai etia dress kuri ase, to ami bi dress kuri loise, tai lote ulabo karne. Etu karne etia ulabo, etu karne sai thakibi koina request kuri di ase je. Chalo. Tai ke rasta te khabo karne etu bhat fry. Chala. Aiya. Taila dress toh ki ki loi kena ase? Ase, apni kiba nalobo? Cap toh? Loise. Tai ke fit kuri ase. Tai khan kilo dikha ase. Chala. Hello. Na jabo, men sabi ahi jaise. To kina lagi ase, ami ke chari dibole to kina lagi ase? Eman khushi, over khushi lagi ase. So tai gari start kuribole ase de. 4 days ami ke chari kena jabole ase tai. Hoi to, alag time to 3 days, 3 nights thaki na ahi jai, this time to 4 nights thaki bole ase to bro. Moi bi tai ke morom lagi ase to. Upai nai. Hoi. Hoi to. Tai jimane ma mun dina moi la tiffin bi banai dise. Ena ja ase. Tai kla chi lage to. Somte nya. Tai bi, tai ekla ase to ne. Tai jabole ase. Tai bi instruction di ase kina video lobo lage. Oi, moi la kitab lobole para na aru wapas jaise, tai diri hoi ase, tai jina olop gari speed cholai jaise tai. Upai nai hoise, moi kitab pahori jai na aro wapas jaise, tai eman khushi banai jaise. Gale nai de, gale ase kona kobi de. Kone tai gale nai, sorry tai gale nai. Tai bi ash, hamesha enka na enka kuri nai jaise aro. Rasta to. Mota bujise de. Saila. Sagi tare go ta na to sagi. Ani mo ta to don ko tare. Last time can se bi ta. Matare, next time tare le ra. Tai khan panchi jaise. Andar boys. Tola to tate ase. To. Kan ki kola la. Chalo. Tate ase, tai khan. Pa nai. Oh, ase. To pa nai, yate para bye bye kuro. Okay, bye bye. Khali hoise, etu bhai ami duijon Chamin jabo. Chalo, thik ase, ulabo. Four lane strike. Ghor pura, opor te toh ghor toh mehang kuri dise de. Etu saman lobo koise olop. Tai la dukan saman. Tai biya hoise, etu karne banabole yate ahi ase. Ya time te moi jana saman loi lobo. Thik ase, saman loi lobo. Hello? Hello, kata. Aho. 85, 65, 165. Thik ase. Hoise to. Chalo, banai loise. Etu to, bhai to dukan khan la saman lua ase to ne, tate jabo. Boccha to ase, boccha. Ajikali to eman bhal para banai dise to. Constructed by Nagaland Bamboo Development Agency. Wow, seat bi eman bhal para banai dise to. Poila to khali yate seat ekta duita yate rakhi thakisile. Oh, view to moja na. Risa, view to eman bhal ase to. Wow. Etu uthibo. Watch tower. Time. Visiting time. Time in there, 6 AM to 4 PM ase. Eman bhal nohoi. Eman moja para banaise na. Etu de. Ha, papa. Uthibole eman dukh. Mokoi la bagan bi kuri kena ase etu. Yate uthibole ahi ase. Sabi na, area bi eman bhal para banaise na. Yate ase. Sabi na. Wah. Tai bishi bhoi khai ase hoise. Manu uthisile mati sabole napare ase. डर के आगे जीत है। डर के आगे, डर के आगे, डर के आगे जीत ase tai. Sai na view to. Wow. View to bishi bhal ase. Bishi sundor. Bishi sundor ase. Jaga toh bhal lagise, khushi paise, sai dise, jabo. View toh enika ase, ami la piche te bi. Jaga toh bishi bhal ase, apni khan bi ahina visit kuribi. Etu bocha la ase. Etu eman jaga bhal ase. Sai kena bishi khushi paise de. Hello. Ghor ponchise. Ha, asla. Seri eman khushi ta, sabi ta. Wow, wow. Wow, wow, wow. La. Chalo, etu loise, tomatar. Ghor khali, ekdam alchi. Sabi ta. Sabi na. Pumpkin la ghas. Pura. Murgi toh kina hoise o. Etu kita nai sabi. Last time ane etu. Etu 1 kg opor thaki ase. Dangor dangor toh hoi ase. Dangor dangor hoi jai ase. Sabi na. Sabi na. Pura beans side te halisile. Ase. Aru apni khan ke kiba ekta dikhabo. Sabi. Watermelon. Eman moja ulai kena ase sabi. Toh, etu bi hoi jai ase. Dangor hoi jai ase. Etu bi hoi ase. Etu ghas olop hoile bi hilai dise koile, tai la guti khan toh pura muri jai toh sabi na. Hilia karne. Nohole Guti tu bishi thakisile. Pura mori jaise. By mistake para hoile bi eni nahilabo lage tai la ghas khan tu na. Nasabi. Te tu etu khan tu phul tu bishi ulai ase. Guti khan sob mori kena enia hoi jaise. Tai la ghas bi mori jaise kunba. Aro te ase chotu chotu dikhai dibo mon hoile pura mori jaise. Ghas tu enika ase. Chalo, maiki toh ami karne ki banai na rakhi ase. Sapa. Sabi na. Ami etu bishi khushi pai na pancake toh. Etu karne maiki toh etu banai kena, banai na rakhi di kena jai ase toh. Char din karne. Bishi banai na rakhi dise. Chalo, cha banai na khabo. Sabi na, etu aam dikhi ase na nai apni khan? Etu aam toh sabse chotu aam ekta ase etu bi. Etu aam toh le, sabi. Etu jungle la ase. Bishi sor ase etu. Etu ase aam toh. Sabi na. Tham para olop dangor ase. Mera tham para olop dangor ase, sabi. Etu ase aam toh. Ena bishi chotu ase. Etu jungle la ase. Bishi sor ase. Toh, cha banai loise. Cha khai lobo. Cha toh ready hoise. Toh, sabi na, pancake. Moja para banai dise. Toh, sabi toh. Eman hala hala kurina mangi ase. Tai khan kiba olop olop di dibo. Etu kala wala toh bishi kechara ase. Aro khakua bi khakua kala wala toh. Chalo. Gusa uthi ase. Chalo, thik ase. Sob manu sai dia karne bishi thanks. Aro next video te aro log kuri lobo de. To, chalo, bye bye. Next video te log kuribo.